Çikolatayı buzdolabında sakladığınızda tadının neden değiştiğini biliyor musunuz? Soğuk, çikolatanın içindeki kakaonun yağ yapısını bozar ve yüzeyde beyaz bir tabaka oluşmasına sebep olur. Bu da damağınızda farklı bir tat ve doku hissi yaratır. Yani sorun çikolatanın bozulması değil, soğukla kimyasının değişmesidir. Siz çikolatayı buzdolabında mı saklıyorsunuz, yoksa oda sıcaklığında mı? Yorumlara yazın, beğenmeyi unutmayın ve daha fazla lezzet sırrı için takipte kalın.